Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pagariyam yaki pagadatan paganintano si ko Allah ang pagalintano din mapipiya nagu makuwatan wag yang kutu ulang-ulanguan mga pipiya kabarakat ang mapapadalam sa giyang kai gawi. Mga bangsami ay mala paganintano si ko Allah subhanahu wa ta'ala na misampay tanong sa giyang kai magaan din mau maabulan Ramadan. Ano to may to pagkalangkap na kan sir kanu makapantag sa giyang kaiya kaplalakaw tanong sa giyang kaiya umrah Ramadan. Ayaw tuwa kalangkapan na si kung mga bangsa tano malalakaw mambu asisiran miyo kay giyang kanana agency hajan umrah plan o di na iya kalalayaman ng araniya na giyang kaiya Ethiopia na o pamako adna miya kabayad si ikiran ada na matatendu asehian na kupakay asa katani makapamagunuta agi pituro to agency wad na miya kabayadar kami sir ka keterang monot na kapakaya tigian teron kami yung mga jama si kami magunod si Sheikh Hanif gitu mga bangsami pagkalangkap namin sir kano kapakayo to apiapan pamana miya kabayad kano kiranden oy ayo tuan niya tanoroon na para antanuan sa katani matimu makapamagpada sa giyang kai Ramadan umrah Ramadan nagu anamis kanu di ka serbisi sa giyang koto may ito akatawan nami huwag may Islam makailangan may pangdo sir kanu balasangan Allah subhanahu wa ta'ala sa madagal na mapia sugasampayan saya na namuguptano mamakalangkap sa giyang kaya may ito akalangkapan pagandud na karkano salam. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.